E proyekto aki ta basá riba e abilidat di kombersá. E muchanan ta hasi un biahe fiktisio, nan ta hasi nan chèke na imigrashon, nan ta sigui bai, nan ta biaha pa kuater pais, nan ta pasa England, nan ta pasa Hulanda, nan ta pasa Kòrsou i nan ta pasa Colombia. Na kada pais nan ta haya un situashon ku nan mester bai defendé nan mes den e idioma, usa nan kreatividat i ta un tiki mas krítiko ku nan mes eigenlijk pa por forma un kombersashon. E ta un forma di siña e muchanan den e práktika loke ku nan ta haya durante e lèsnan. Anto e ta práktikamente hasi nan un persona mas sigur di nan mes. Bo ta krea un persona ku e abilidatnan di siglo 21 pa drenta den un mundu laboral. E muchanan ta super kontentu, nos ta puntra nan, nan haya super leuk e manera kon nan ta hasi un toets pasobra e ta pa un sifra, nan ta hay'el hopi leuk. Ayera pa kasualidat nos tin siglo básiko unu ku a subi kaya durante e lèsnan nan a haya lès di Oranjestad. Anto nan a subi kaya ayera bai wak diferente monumento. I asina nos ta purba di hasi diferente proyekto durante e aña pa tantu siglo básiko unu, dos i derde ku vierde.